Já, já. Nei, nei, ég löngu komin, sko. Þetta er ekki nema 5 mínútur akstur hérna upp í fjall. Ha? Já, nú býtu, ertu fyrir sunnan? Já, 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 það náttúrulega dálítið lengra, sko. En legðu bara í hann, þú ert ekkert lengur hingað en þá bara þangaðir það. Ha? Hvað ef lífið væri eitt langt vetrarfrí á besta stað? Kveðja, Akureyri, bestistaðurinn.is Ok, vinur, segjum það, drengur, ok. Það var fyrir sunnan, sko.